Mòru bon dia, un felis dia mi ruman, un siman bendishoná pa bo, un siman kargá ku hopi bendishon, un siman kaminda abo i ami ta ban purba na biba loke Dios ke pa nos biba i un siman kaminda abo i ami ta ban para ketu na loke ku nos mester para ketu riba dje. Normalmente riba e dia djawe manera un dia djawe nos lo ta tin un dia liber, nos ta tin un dia di deskanso, nos ta tin un dia di relahamentu, pero esei te ainda. Pero e aktividatnan ku mester a tuma lugá djadumingu ku a pasa i ku ta dia di karnaval no a tuma lugá. Pero nos ta keda konfia Dios, mi ruman. Abo i ami ta keda konfia Dios. Abo i ami ta keda ta gradesido na Dios. Abo i ami ta keda yama Dios danki pa loke Dios ta hasi i loke Dios ta keda hasi i loke Dios ta keda biba i loke Dios ta keda praktiká den nos bida. Un dia kaminda abo i ami ta bin bira mas i mas konsiente di loke Dios ke. Apesar ku nos no ta tin loke nos mester ta tin den bida, nos ta keda karga fe. Apesar ku nos no por a disfrutá loke ku nos a disfrutá pa añosnan, nos ta keda karga fe. Apesar ku nos no por a logra loke nos mester a logra, nos ta keda karga fe. Nos no ta entregá. Nos no ta bisa bo sa, Wal, ta kla. Ta kla. No, un kreyente nunka ta bisa ta kla. Pasobra semper bai e ta keda karga speransa ku e porvenir lo ta unu bendishoná. E futuro lo ta unu bendishoná. Esun ku ta bini lo ta unu bendishoná. Pero p'esei ta bendishoná unu bo mester Dios, bo mester rekonosé Dios su presensia den dje, pero bo mester rekonosé abo tambe. Abo tambe. Entonces hopi bia nos no ta para ketu, pasobra hopi bia nos ta pidi bendishon, pidi bendishon, pidi bendishon, pidi bendishon, pidi bendishon, pero e bendishon tin ku drenta den un realidat di e hende. Ke mende e hende tambe mester ta habrí pa e bendishon. E hende tambe mester ta konsiente pa e bendishon aki. E hende tambe mester ta konsiente ku e mester habri su mes pa permití e bendishon di Dios, pa permití e presensia di Dios, pa permití e man di Dios, pa permití e forsa di Dios di kompañ'é. I pa e por ta vulnerabel pa habri su mes pa permití Dios su obra di manifestá den su bida, pa permití Dios su man di obra den su bida, pa permití Dios su presensia pa fortifik'é riba su kaminda di bida. E ta fásil. Anto keré mi e no ta fásil. Bo sa dikon e no ta fásil? Pasobra hopi bia nos tin tendensia di buska kos pafó. Hopi bia nos tin tendensia di wak kos eksterno. Hopi bia nos ta buska un problema, nos ta busk'é den nos mes, nos ta busk'é pafó. Hopi bia nos tin un hende pa akusá, nos ta akusá nos mes, nos ta akusá otro. Hopi bia ora tin un situashon nos no ta evaluá o outoeksaminá nos mes, anto wak kaminda ami no a biba, kaminda ami no a duna. No. Ki nos ta hasi? Nos ta keda wak den otro, nos ta busk'é, nos ta search'é riba otro. Nos ta keda anhelá e problema no ta den nos, pero nos ta keda anhelá ku e problema ta den nan, den otro. Anto esei ta e realidat di bida, esei ta e situashon di bida, esei ta e sirkunstansia di bida. Ku hopi bia nos ta mara nos mes na otro, hopi bia nos ta ankra nos mes na otro, hopi bia nos ta tene kuenta ku otro, hopi bia nos ta para ketu riba e otro i nos no ta wak nos mes. Dus awe mi ta kere ta importante pa para ketu kiko mi por a siña di loke ku mi no a risibí òf loke ku mi no a hasi òf loke ku mi no a pasa den dje. Mi duna bo ehèmpel. Hopi hende lo a bai den e barchi di karnaval ayera, pero no ta tin, no ta tin. Kiko mi ta siña? No tira kulpa riba otro, no tira kulpa riba e virus, no tira kulpa riba e covid, no tira kulpa riba e gobièrnu, no tira kulpa riba otronan. Pero kiko e ta bisa ami? Kiko e ta pone mi para ketu na ami? Kiko mi tin ku siña for di no ta tin loke ku lo mi mester ta tin? Kiko mi por siña for di dje? Kiko mi por saka for di e realidat di loke ami tabata i loke ami ta pasando den dje? Kiko ta loke mi por saka for di simplemente mi forma di biba, mi forma di ta, mi forma di ser? Kiko ami ta siña for di dje? Kiko ami por saka for di dje? Dus, loke mi ke pa bo para ketu riba dje ta, hopi bia nos ta wak afó, wak paden, wak paden. I e suseso, el a pasa. El a pasa. Awe ta djaluna, dus el a pasa. Ayer tambe a pasa. I asina bida tambe ta pasa den sierto kosnan ku nos ta pasa den dje. Sí, el a pasa, pero kon ami ta outoeksaminá mi mes? Kon ami ta evaluá? Bo sa ki ta e problema ku nos tin ta, nos ta bon den planifiká. Nos ta planifiká masha hopi kos. Nos ta bin ku masha hopi sugerensha. Mi mes ta unu ku ta gusta planifiká, gusta strukturá, gusta bin ku diferente, diferente sugerenshanan kon pa logra. Nos ta asta ehekutá nan. Si nos yega na e etapa ei, nos ta asta ehekutá nan. Pero kita nos problema? Hopi bia nos problema ta despues. Nos no ta un hendenan ku ta outo-evaluá nos mes. Nos no ta evaluá e situashon. Nos no ta saminá e situashon. Nos no ta para ketu na e situashon pasobra nos no ke tende nos bèrdat. Nos no ke tende nos fayonan. Nos no ke tende nos krítikanan. Nos no ke tende loke ku nos a hasi ku tabata bon pero por hasié den un otro forma òf un otro manera òf un otro realidat. Anto dikon? Pasobra ya nos no ke deal ku nos mes. Nos ta kora p'esei tambe. Kemey no solamente nos ta tira kulpa riba otro, pero hopi bia nos no ke pa nan wak nos. Nan nos no ke pa nan evaluá. Wak, si tur kos ta bai bon, tur hende ta smile. Ta lógiko. Tur hende ta smile. Tur hende ta hari. Pero ora e kos no ta bai bon, no, no bisa mi si. No. Bo sa kuantu sakrifisio mi hasi, bo sa kuantu trabou mi hasi, bo sa kiko mi hasi, bo sa kiko. Esei nos ta kla p'e. Koe bo Beibel. Koe bo Beibel. E palabra di dia djawe. Bo Beibel tumá for di Salmonan, Salmo 31, versíkulo 24, ta bisa lo siguiente, Tuma kurashi, sin temor den kurason, boso tur ku ta spera den Señor. Si abo i ami ta spera den Señor, ke ta invitá nos tuma kurashi? No laga situashonnan kibra bo. Anto esei no ke mende ku mi ta kore pa mi situashon. Pasobra si e ta kibra mi ta okey, pero e no ta mata mi, e no ta likida mi, e por ta deskurashá mi. Pero si mi ta mir'é ku un aktitut otro, si mi ta mira bida ku un aktitut positivo, si mi ta mira bida ku un realidat positivo, si mi ta para ketu riba bida ku un situashon ku mi vishon kompletamente ankrá na Dios, lo no bai nos malu nunka. Lo no bai nos malu nunka. No tin miedu di enfrentá bo realidat. Un bon siman, mi ruman. Un siman bendishoná pa bo, kargá ku hopi amor ku kurashi.